Imico n'akaranga ni bimwe mu bigize inkingi z'iterambere ry'igihugu, kanatsinda ubutaye akaranga batayibanga. Mu kwigina maze dushimiriza kuno munsi kugira ngo igihugu cyacu cy'u Burundi kiramuka kamwe mu munezero dufite tujya kugira Imana. Abanyamutima kabiri kawo nkaya mango. Shaturabero kabiri kawo. Sada murabero abantu mu Burundi. Sada muhizi w'intore kabiri kawo. Mu Burundi imico n'akaranga vyamye biranga Burundi n'abarundi. Byabonekera mu bikorwa, mu bikoresho, mu tugenegene nk'ibyese, imbyino n'intambo. Isingoma ziwacu Burundi baraziyaga, isingoma ziwacu isi yose zirayagwa. Imico n'akaranga byabonekera kandi mu majambo n'imigani, ibisokozo n'utujajuro. Ahandi imico n'akaranga byabonekera ni mu bibumbano n'ibicapano canke ibishushanyo, ibihingurwa canke ibijishwa n'intoke, tutibagiye inyambaro yajana n'indero runtu. Byinshi mu bigize imico n'akaranga byakorwa n'uwari we wese yumva afise iyo mpano. Rimwe na rimwe byarashigwa imbere mu minsi mikuru, haba ibwami canke mu manza z'imiryango. Imico n'akaranga byarakoreshwa kandi haba guteramisha urugo canke guteramisha umuryango. Eka ndetse byarakoreshwa kandi mu gushariza canke kuryohora ibibanza vy'iratiro, ibibanza vy'amanama, ibibanza byo kwambarizamo kiranga ku bakera no gusenga muri ibi bihe. Mu bindi bihugu no kw'isi yose abanyakaranga canke abanyatugenegene twita muri rusanga bafise impano mvabwenge babeshwaho n'ivyo bakora. Abakora ibibumbano barabidandaza, abacapa bakadandaza ibyo bacapa, abaririmba bakarihisha mu biteramo, abacura n'abajisha uko nyene. Ibyo bishoboka kubera haba hasanzwe hari amategeko akingira abanyamyuga mvabwenge, agakingira ibihangano byabo, hakaba n'urwego ruraba ico gisata. Mbega none mu Burundi ibyo byifashe gute? Agateka k'abahinga karakwiye gukingirwa kuko birakenewe cyane, ndetse singaha mu Burundi gusa, dusanzwe tuzi ko hari n'amategeko mpuzamakungu akingira agateka k'abahinga n'ivyo bahinguye, ndetse hakaba hariho n'ishirahamwe mpuzamakungu riraba gukingira agateka k'abahinga. Iryo mbere n'Uburundi bukaba burimwo kuva mu 1977. Uburundi bumaze kuryinjiramwo, barashizeho itegeko rikingira agateka k'abahinga n'ivyo bahingura aha mu Burundi. Iryo tegeko rikaba ryagiyeho ryisunze amategeko mvamakungu nk'uko no mu bindi bihugu amategeko yaho yubatse. Mu Burundi umuhinga mvabwenge arabeshwaho n'impano yiwe. Byari ibintu byateza kuduha uburyo bwinshi, bikahana abandi uburyo n'igihugu kikaronka, ariko kubera batabifashe neza usanga umuririmbyi ntaca ariko araronka, n'uwaririmbye ntaca ariko araronka. Mu Burundi habuze iki kugira umuhinga mvabwenge atungwe n'impano yiwe? Numva yuko abantu badupirata ibikorwa byacu aribo bibereyeho. Je no munsi indirimbo kugira ngo nkore audio na clip abaye makaba 500,000 kubera ari rege naho nyera abandi barashikana no miliyoni bakoresheje drone, bikaba bibabajire rwose iyo sanze bari ko baragurisha indirimbo yanje 200 ku ma studio 200 francs, je nayikoresheje ku bihumbi 500 ugaca yigurisha 200. Ivyo bintu birababaje, abamutugarukire izo ndirimbo tuzirekipere cyaye muzigurishe zidufashe, namwe bo zibafashe n'igihugu zibafashe n'abandi zibafashe, muzamugize neza. Ico nico kintu ngomba yuko MANAAC Burundi yofasha cyane cyane nk'indirimbo. Usanga umuntu yafashe indirimbo y'umuntu birababaje. Igamani baratwiba, ndakora sinema nk'isohora ubwo nyene bakaba barayidandaje, je nkarara ubusa akararari. Ubu bandi bugeze kuja kwiba mu isoko gusa
je ngiye mu Rwanda nkoze sinema intwaye amamiliyoni 10 ucu udandaza urariye je ntunampaye ubura umusoma mu bana. Ibikorwa n'abanyamyuga mvabwenge bijahe birabwa n'abande bikoreshwa iki? Mbega vyungura iki igihugu n'abakibamwo? Mbega ninde yotegerejwe gufasha abahinga mvabwenge kugira biteze imbere bongere babesheho n'ivyo bakora? Ngivyo ibibazo vyahagurukije umunyamwuga Engineer Yiwe ukuri afata iya mbere hava yigira inama yo kurondera uko yoteza imbere ico gisata c'imico kama n'akaranga kugira muhinga wese akoresha ubumenyi mvabwenge abesheho n'impano yiwe. Chamo-me Ruben Niukuri. Estou aqui em Aranda, no distrito de Kirundo, na província de Kirundo, em Burundi. Então, o que estou a falar aqui é para chamar meus colegas da escola onde estudei, no Instituto Superior de Arte e Cultura, em Moçambique, para eles... Muti, Yiwe ukuri ni muntu ki muri ibi bijanye n'ubuhinga mvabwenge akaranga n'imico kama? Je ni artiste, ni umuhinga mvabwenge akora les arts de la scène, ibyo no kwita gukoresha umubiri werekana utanga ubutumwa, nkongera nkaba umuntu akora ibijanye no gushira hamwe abantu kugira ngo bakore ikintu bafatanye mu nda. Nivyo nize kuko mu bisanzwe iyo uri kuriga kuri Institut Supérieur des Arts et Culture ni byiza yuko ushiramo ivyo vyose kugira ngo ushobore gufasha abafise izo mpano zose. Nivyo je ni spécialisé muri art plastique mugabo ndafise notion kuri ivyo bisata vyose ari naco gituma mubona ndiko ndarondera aba formateur abashobora kudufasha haba muri bindi ko ndacapa hano haba mu bindi bikorwa byose bya art. Amaze kubyiga kabinonosora mu gihugu ca Mozambique yahisemo kuza guteza imbere ico gisata mu gihugu c'amavukiro, niko gushinga MANAAC, igisata sigura ko kije guha agaciro abafise impano mvabwenge n'ivyo bahingura. MANAAC nayiyumviriye nk'uko ngenda mfatira ku bahinga mvabwenge bo mu bindi bihugu biteye imbere. Naratembereye ndagira amahirwe yo gushika mu bihugu bitandukanye ndabona uko ahandi bikorwa, rero nshangira iciyumviro c'uko nanje iwacu noza kuhateza imbere. Nico gituma rero novuga yuko nahevye gukorera abo bazungu canke abandi banyamahanga usanga bipfuza abahinga mvabwenge kugira ngo nze gutanga umuganda wanje mu gihugu c'amavukiro mu bijanye n'ubwo buhinga tuba tuvuye kwiga cane ko abavyize mu gihugu iwacu usanga ari bake cane. Niko guca yegera abatawe kare umugambi wo guteza imbere abanyamyuga mvabwenge batanguza MANAAC. Yarashoboye kutwegeranya akoresheje ubuhinga, yisunze ubuhinga ngurukana bumenyi, aregeranya abanywanyi. Hanyuma tumaze kuja hamwe aratwiganira umugambi wiwe, numva nande ndawushimye nshobora kujamo gutyo. Mu bisanzwe mu kwinjiramwo ico nakunze nico kintu cyo kwegeranya abantu, hanyuma akegeranya abanyamyuga. Abanyamyuga bidasigura yuko ari abo bose bamaze kubyiga mu mashuri, n'uwo wese ashobora kuba afise ubwenge bumufasha gutunganya umwuga ivyazi. Ico nico catumye je ndabikunda kuko mu bisanzwe ntashigikira ku bavyize mu ishuri, no gushira hamwe abavyize mu ishuri n'abafise izindi mpano zivuye mu mutwe, hanyuma bakavyegera kumbure abo bavyize mu ishuri bakazofasha abo bafise izo mpano zo mu mutwe ku buryo bashobora guhingura ivyiza gusumba ivyo bari basanzwe bakora. Cane cane ico nico cashoboye gutuma jewe nanje nshobora mu bwenge Imana yampaye nshobora kuja hamwe n'abandi nkazotanga intererano mu vyo Imana yampaye nk'Imana. Yiwe ukuri asigura ko bugi gisata c'imico kama n'akaranga
kiri mu byo kwinjiza uburyo bwinshi mu gihugu. Bo sinovuga ko ari mu mico n'akaranga by'u Burundi gusa, ahubwo no kubigira akazi. Uyu munsi twahora tubikora nk'imico n'akaranga, gukunda igihugu, kwamamaza ibyo dukora, ariko uyu munsi shaka yuko muri MANAAC dushiraho master plan yerekana neza ingene ino myuga ashobora gutunga abantu. Ndabaha akarero gatoya, nimba tuvuze intambo zisanzwe z'umuco w'ikirundi, muga abantu bazitamba bazivyina, ugaca usanga hari abandi bantu bariko barabipirata, ntihagire umuntu ashobora kubakurikirana. Abo rero twe muri MANAAC twarabitomoye, n'ubu ngira ngo mwabonye umukuru wa OBD yaraje kundaba hano kugira ngo tugire ikiganiro cerekana neza ingene dushobora gukurikirana mu butungane abantu bapirata ibintu by'abanyamyuga mvabwenge, cyane cyane abakora imico n'akaranga nk'ibi byo kugira indirimbo, gukina ibi by'ama sketch n'ibindi byose bijanye, mugo ugasanga hari abandi bantu baca baja kubikamisha bene byo ntibagire ico baronka. Rero twibaza yuko muri MANAAC turiko turabitunganya neza ku buryo mu minsi ata muntu azoba ashobora gupirata ikintu c'uwundi. Aho ngo ni mu gihe ibisabwa byose kugira umwe wese mu banyamyuga akore yisanzuye yongera adandaza ibyo yakoze, hama n'ubuhinga bwiwe ico bita propriété intellectuelle bukingigwe. Asigura ko MANAAC izokorera mu bisata byose by'imico kama n'akaranga. MANAAC izokorera mu bisata novuga nka bitatu bikuru bigizwe n'abahinga mvabwenge donc bakora ibitandukanye, kubashira hamwe no kubigisha ingene bashobora gutungwa n'impano zabo. Ikindi gisata ca kabiri bacita kurondera amasoko canke marketing. Igisata ca gatatu nico gukarihiriza ubwenge abo bahinga mvabwenge, no kuvuga gutanga formation. Impapuro n'impusha zose zo gukora ku mugaragaro zimaze kuboneka, nta kindi yakose atari gukwiragira mu ntara zose z'u Burundi. Asigurira abanyamwuga uwo mugambi uje guhindura ibintu. Aho yari mu ntara ya Kirundo, aho yaganiriye n'abanyamyuga mvabwenge bamusigurira ingorane bahura nazo. Ikigira kabiri twayaze n'abanyamyuga mvabwenge bari hano bo mu ntara ya Kirundo, harimo yuko tugiye gutsimbataza imico n'akaranga muri no ntara, kuko ifise umwihariko cyane cyane mu bijanye n'imico n'akaranga, ibyo twita culture. Murazi yuko hano dufise intore, dufise ibigabiro, dufise ikigabiro, tukagira imisozi yitwa Shinge na Rugero, tukagira ibiyaga 8. Nkasaba rero abanyakirundo yuko baja ku kivi, nivyo nama ndabahamagarira. Hanyuma rero dushire imitwe hamwe, dushire uburyo hamwe, dushire ingufu hamwe, duteze imbere intara yacu, duteze imbere igihugu cacu. Aha yari mu ntara ya Cankuzo, aho abanyamyuga mvabwenge bakengurutse umugambi, basaba ko ushigikirwa n'inzego z'igihugu, hama nabo babukure mu cibo. Murakoze. Ibibazo badushikirije ni kimwe n'ibivugwa ahandi mu zindi ntara. Tukaba rero tugiye kubashira ku kivi kugira ngo ibikorwa mvabwenge byose bigire agaciro, hanyuma abadafise aho bashora umwimbu wabo twebwe tuhabereke, kuko nivyo tujejwe, nivyo turiko turakora. Abadafise ubuhinga n'ubumenyi tubongerera ubumenyi, ivyo twita renforcement de capacité. Abadafise ubuvugizi tubagirira ubuvugizi mu bijanye n'ibi vya droit d'auteur. Murazi neza yuko abahinga mvabwenge basanzwe bahingura ibintu byabo, ntibaje kuvyandikisha ibikorwa mvabwenge ntibigire ikibikingira. Rero twebwe muri MANAAC twabemereye neza yuko tugiye kubakorera ubuvugizi haba muri OBD ya canke muri leta, muri ministere n'ahandi, kugira ngo ni iminsi mikuru isanzwe itunganywa, yaba amahayanisha gurisha canke amahayanisha ndangamico, abazova mu Cankuzo kimwe n'abazova mu zindi ntara z'igihugu baze barafatwa neza. Aba ni abanyamyuga mvabwenge bo mu ntara ya Kayanza.
n'abanyamyuga mvabwenge bo mu ntara ya Muyinga. Aha yari yagendeye abanyamyuga mvabwenge bo hagati mu gihugu mu ntara ya Gitega. Ikindi yihutiye agishika mu Burundi ni kubonana n'indongozi zitandukanye mu gihugu, naho nyene agenda arasigura umugambi MANAAC uje gufasha abanyamyuga kuwukura mu cibo. Aha hose yaca barakenguruka uwo mugambi MANAAC uzotuma igisata c'imico kama n'akaranga gitera kije imbere. Uyu ni umunyamakuru Renine Manariyo asanzwe akurikirana imico n'akaranga kuri radio televiziyo Rema. Kuri ugiye kuraba n'intango yacu ni ikintu gikomeye, kuko ugiye kuraba burya MANAAC hariho ukuntu abajene batari bake bitezemwo ibintu byinshi. Nukuvuga yuko rero hampande y'umwete n'ubwira ubona ariko arakoresha, hariho ikizere koko hariho ikizovamwo kirese gusa abajene nibaba ari bo bikumira canke bakaba aribo basaba naye handi hoho. Ngiye kuraba ko yagiye arabinsigurira, ndabona ko ari ikintu gikomeye cyane gose kandi kizovamo ibintu byinshi. Hampande yaho sindi umumenyesha makuru gusa, urumva ndi no mu bakinyi b'amareresi, ndi kandi no mu bakurikirana iterambere y'igwaruka. MANAAC tuyiteze ko ibitari biki. Uyu ni Abel Nduwaye, umwanditsi akongera akaba n'umukinyi w'amareresi mu Burundi. Ko umuntu avuze yuko ashaka dushigikirana ibikorwa byacu tubiteza imbere, nibaza ko rero mu bantu babakinyi ba sinema nta muntu atazi MANAAC. Yaragirageje kubwira abantu bose nkuko najandondeye je mbere nabonye anyandikira kuri telefone, ntawe narinzi, aramvugisha, arambwira imigambi, ari ibintu dushaka gukora ukunuku byiza twofacanya. Ibyo tubona byinshi usanga ari amashyira hamwe ari tugutwa abantu bakora ku nyungu zabo. Kuba MANAAC urabona yuko yakoze ikintu kidasanzwe kitaraba mu Burundi, niyo mpamvu tudukiye kugishikira n'inguvu zose. MANAAC ni ikigo gihurikiyemwo abahinga mvabwenge bo mu bisata bitandukanye, haba mu Burundi canke hanze y'igihugu. Nk'userukira ikigo MANAAC hano mu Bubiligi, twateye akamo umugwifumera ariwo nsanzwe ndimwo be n'iyindi migwi ko twoja hamwe kugira ngo dushire hamwe imico n'akaranga cy'igihugu ciza cacu c'u Burundi, bigatuma ingenzi ziza kurata igihugu ciza cacu c'u Burundi. Isingoma ziwacu i Burundi baraziyaga, isingoma ziwacu isi yose zirayaga. Kubwo abaririmbyi nka Mukombozi, Rarijo na Carton batazira Americain, ngo ikigo MANAAC cari caratevye. Impinduka baciteze ko ni nyinshi. Iyo bavuze impano n'umuziki ntabwo tugura muri alimentation, uva mu ijuru. Sasa ni impano uca wumva, iyo wumvise yuko hari ubumwe bw'abanyempano kandi bakanakingira n'izo mpano. Kwera ikintu gikingiriwe hajya n'itungo ryawe ridakingiriwe ari igihe utokwimbura ikintu. Sasa so iyo wumvise ako kamo rema nakiwanje wabwo MANAAC nasanze ari jewe nyene fumeni chamwo bane umwe burengero undi buraru kibumano kibuseruko no muri MANAAC. MANAAC Burundi novuga yuko nifadikanije nayo, hama birakwiye yuko impano zacu niziriko zifururwa kugira zishigwa habona, tugera ku ntambwe yuko umwe wese abeshwaho atungwa n'ikivuye kuri wa mwuga wiwe. Ego dutungwa n'umwuga wacu wo kuririmba ndetse n'abandi kubijanye n'impano mvabwenge ego ziri muri umwe wese. Hama jewe nakaba narifadikanyije na MANAAC Burundi kugira ngo n'abandi bikunde yuko batumbera MANAAC Burundi, dushobore kugera ku ntambwe yaho ijya mpano Imana yaduhaye mvabwenge itubeshaho, tugatena mutwe abandi bantu. Kandi imyaka ni myinshi turiko turirira gushika kuri cyo kintu. Kumuririmbyi nzi ko ari umuntu w'incabwenge, afise ubwenge bwishi, no tuzobwamiriora gute duteza gushigikirwa. Rero jewe ikintu cyo bakinegereje cyo bakinjohera gushika ubu ni MANAAC Burundi. Numva yuko umwubahwa tudashatse no kuvuga izina, ni umuntu afise ivyumviro byo gufasha abantu bafise ubwenge n'abatabufise, kandi no kubafasha. Mugabo bafise ubwenge nabo bakenewe cyane gose. Numva yuko cyo kintu Imana imuhezagire kubera aje gukora ikintu
cananiye abarundi benshi kandi imyaka myinshi nk'ikintu kijanye na droit d'auteur cyo kintu nako batagize na nyakwigendera Peter Nkurunziza aratanze amahera atari make ma 50 million kugira ngo ico gikorwa gitora umurongo ariko abarundi ntibashoboka bagumye batagomba kugikora gushika n'isaha nizere yuko rero no munsi nkamwe iyo droit d'auteur muri ko muratuzanira nkamwe ibyo muri ko murarondera byoshoboka nizere yuko ikibazo cyo bagikemutse kugwaruka n'ubutunzi bw'igihugu bukiyongera nibaze yuko twitwara abantu natwe twateza gutanga ubutunzi mu gihugu bukiyongera bivanye ku myuga yacu ko nta mwuga ushobora kugenda uko nyene ugendera ubusa atacuri kurindi ngo ikigo MANAAC cari caratevye impinduka baciteze ko ni nyinshi ni navyo vyiyumviro by'abakorera mu ntara hagati haba abakora ibibumbano abajisha imigwi ndangakaranga abacapa abakora ibibazano n'ibindi udushikirire abarongozi mu bijanye n'abanyamyuga mvabwenge baduhe iteka ritekane ugusaba ko mwodufasha ku bijanye n'imico n'akaranga ngaha mu ntara ya Cankuzo kuko biratugora mudufashe kugira dushobore kuronka aho dukaririza ubwenge kugira ngo dushobore gufashanya n'abandi twigishe natwe ibyo dufise ibyo twahawe ubu hasigaye aho abanyamyuga tubabwira ati hariho ibintu bizobera ibujumbura muze mwitegure tugire tumanuke kwa kundi bakavuga bati turabyanse tuza kwicwa n'inzara tumanuka ibujumbura inzara turirayo ati ibyo bintu turabihakanye ati injuro bimaze kuba ni nyinshi rero nyakubahwa deje turagusabye ubadushikirire baduhe iteka ridukwiriye n'ibyacu babyubahirize kuko dukora ibintu bihambaye bikomeye byemewe ku isi yose Engineer Beni Ukuri arabahumuriza ko imigambi MANAAC ifitiye abanyamyuga mvabwenge ari myinshi turiko turabikorana n'inzego z'igihugu tubiganira n'abajejwe abanyamyuga mu gihugu mu bushikiranganje batwakiriye neza mbonereho n'akajyo ko gushimira umwubaha Directeur General wa Artisanat ku buryo rero muri ubwo bushikiranganje twiga politike y'ingene vyoshogwa kandi murazi ko leta yadushireho amahirwe hasanzwe hariho n'amasoko y'akarere nayo mu gihugu imbere ngira ngo amafoire agoma ategurwa ama exposition ama festival donc novuga yuko amasoko azoba ari menshi mu minsi kuko muri MANAAC turiko turabikorera ko cyane nguko uko avuga ko byose bizoja mu ngiro icabaye kirajaho n'amahuriro y'abanyamyuga mvabwenge mu ntara zose bise SOPAC izo nazo zikazofasha abanyamyuga kwiyegeranya no kwegeranya ibihangano byabo maze MANAAC nayo ibafashe kubishira ku isoko mpuzamakungu aho bazoza baraja mu mahayanisha gurisho atandukanye ku isi SOPAC ni imwe mu makoperative menshi y'abahinga mvabwenge hariho amashirahamwe y'abatwa hariho amashirahamwe y'abasineyaste hariho y'abamizisye abo bose tubabwira tuti nimuze tuje hamwe dufatane mu nda kugira ngo dushobore gutora inyishu z'ibibazo dufise tugiye inama n'ingingo tudasanzaye kuko inguvu kenshi zisanzaye ntiziheza ngo zigira ico zitanga ariko zigiye hamwe abantu bagakorera hamwe bakumvikana ikintu gikomeye kimwe bashobora gukora cavamwe bagafata ikindi bica vyoroha bikanyaruka akandi kamaro kayo mahuriro ngo ni gufasha abanyamyuga kuronka ibikoresho bita matière première kugira bakore ibihangano bibereye ijisho kandi biri ku rwego mpuzamakungu ubwa mbere no kubakarihiriza ubwenge cyane cyane muri finition kugira ngo turabe yuko bikwije norme canke bikwije ibisabwa n'amategeko ku masoko mpuzamakungu hari ivyo basaba umuntu adategezwa kugira rero ico nisho umuntu azogira ikindi ni mobilisation yo kugira ngo bagwize umwimbu kuko hariho amasoko usanga ari manini ku buryo batagwije umwimbu udashobora kuronka ingene bigurishwa canke ukabura ico ushora ku isoko bose bati nta kindi twari turindiriye atari uko ibikorwa vya MANAAC bitanguranye izina maze twese n'abanyamyuga tuje ku kivi dukore nk'abikorera indongozi za MANAAC zituje imbere maze tubeshweho n'impano zacu nguma nshimikira kuri ico c'uko lancement officiel ari ifirimbi izobibwira abanyamyuga baje ku kivi pana uko bahora babikora barushirizeho uko bahora bakora uje gusekina nobwira abantu nuko umuntu ataraza muri MANAAC sinovuga ngo yaracerewe ko imiryango iracuguruye mvuze ko yacerewe no bandamubwiye ko imiryango twugaye iracuguruye muhawe ikaze hajya iyo abantu bari hamwe bungurana ubwenge
bungurana ivyiyumviro. Ikintu ca mbere nuko ugeze ngaha ku biro vya MANAAC uzumviriza imigambi ya MANAAC, nico tuma wambajije ngo ndabivuge, navuga ati nava ndabivuga kutariko uza ngaha ukegera mutama hariya Robert akagusigurira MANAAC Burundi akubwira imigambi ifise. Ni kigo gihurikiyemwo abantu bose mvabwenge. Wewe uvuza ingoma, wewe uririmba, wewe ukina sinema, ukina theatre, wewe ucapa, wewe ugira ibintu vyose mwese muri rusanga uko mvabwenge munyaruke. Hama nituja hamwe ndabizi iyo ibigiye inama bigira imana, nituba turi hamwe nta kibazo tazogera kwihangiro kwiterambere, kugira ngo nabo abapirateri birigo badukorera ko badutwara ibikorwa byacu mvabwenge tubafatire hamwe. Ngoneza mwantore, ngoneza mwantore mu gihugu, ngoneza twerekana karanga. Ingene n'imico kama n'ivyo bigize igihugu cyacu cy'u Burundi, arico gituma abarundi mubona dukura amaboko mu mbuto mu kwigina, maze dushimiriza kuno munsi kugira ngo igihugu cyacu cy'u Burundi kiramuka kamwe mu munezero dufite tunakugira. Uradusubije ku gicaniro cy'akaranga n'imico kama.